Nehemia i te pene 9. Te haʻapaeraʻa māʻa, e te tātarahaparaʻa o te mau taʻata. E tae aʻera i te mahana 24 i taua marama nei, ʻua putuputu te tamariʻi a ʻĪteraʻera mā te haʻapae i te māʻa, e te ʻahu ʻoto, e mā te repo i niʻa iho ia rātou. ʻUa faʻataʻa atura te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te taʻata ʻē, e ʻua tiʻa noa ihora ʻua fāʻi i tā rātou hara, e te haʻapaʻo ʻore o tō rātou mau metua. ʻUa tiʻa noa ihora i tō rātou tiʻaraʻa, e ʻua taiʻohia ihora te puta ture a tō rātou Atua a Iehova, te hōʻē tuata i taua mahana ra, e te tahi tuata i taua mahana ra, e fāʻiraʻa ia i tā rātou hara, e ʻua haʻamori i tō rātou Atua ia Iehova. I reira te mau ʻāti Revi, ʻo Ietua, e ʻo Pani, e ʻo Tatamiera, e ʻo Tepania, e ʻo Puni, e ʻo Terepia, e ʻo Pani, e ʻo Tenani, i te tiʻaraʻa i niʻa i te vāhi i hāmanihia ra, e ʻua piʻi hua atura i tō rātou Atua ia Iehova. E te mau ʻāti Revi ʻo Ietua, e ʻo Tatamiera, e ʻo Pani, e ʻo Hatapinia, e ʻo Terepia, e ʻo Hotia, e ʻo Tepania, e ʻo Petahia, nā ʻō aʻera: ʻA tiʻa, ʻa haʻamaitaʻi i tō ʻoutou Atua ia Iehova e a muri noa atu. ʻIa haʻamaitaʻihia hoʻi tō ʻoe ra iʻoa hanahana, ʻo tei teitei roa i niʻa aʻera, e ʻore e tae i te haʻamaitaʻi e te ʻārue. ʻO ʻoe, ʻo ʻoe anaʻe rā ʻo Iehova. Nā ʻoe i hāmani i te raʻi, te raʻi o te mau raʻi, e te nuʻu atoʻa i reira, te fenua, e te mau mea atoʻa i roto ra, te tai, e te mau mea atoʻa i roto ra. E nā ʻoe anaʻe hoʻi e tīaʻi, e tē haʻamori ra tō te raʻi atoʻa ra ia ʻoe. ʻO ʻoe te Atua, e Iehova, ʻo tei māʻiti ia ʻAperahama, e nā ʻoe ʻoia i arataʻi mai, mai ʻUra mai, i ʻō te Tarataio, e nā ʻoe i maʻiri i tōna iʻoa ia ʻAperahama. E ʻua ʻite atura ʻoe i tōna ʻāʻau, i te haʻavare ʻore i mua i tō aro ra, e ʻua faʻaau i te faufaʻa iāna ra. E ʻua hōroʻa mai ʻoe i te fenua o te ʻāti Tanaana, e tō te ʻāti Heta, e tō te ʻāti Amori, e tō te Pereti, e tō te ʻāti Ieputi, e tō te Tiretati, nāna, e ʻua hōroʻa mai i te fenua ra o Tanaana, nō tōna ra huaʻai. E ʻua faʻatupu ʻoe i taua parau nā ʻoe ra, nō te mea e parau tiʻa tā ʻoe. E ʻua hiʻa ʻoe i te ʻati o tō mātou mau metua i ʻAifiti. E ʻua faʻaroʻo ʻoe i tā rātou auē i te miti ʻuteʻute ra. E ʻua faʻaʻite ʻoe i te tāpaʻo e te rāveʻa taʻa ʻē i niʻa ia Faraō, e tāna mau tāvini, e i niʻa atoʻa i te taʻata atoʻa o tōna fenua. ʻUa ʻite hoʻi ʻoe, e teʻoteʻo tei tā rātou rave ia rātou. Noaʻa ihora tō ʻoe iʻoa, mai teie nei ā mahana. ʻUa ʻāmaha ihora te miti ia ʻoe i mua i tō rātou aro. Haere noa atura rātou nā roto i te moana, i niʻa i te vāhi marō. E ʻua tāora ihora ʻoe i te feiā i hāmani ʻino mai ia rātou i te moana, mai te ʻōfaʻi i raro i te tai rahi ra. E ʻua arataʻi ʻoe ia rātou i te pou ata i te ao, e te ruʻi ra i te pou auahi, ei haʻamāramarama i tō rātou ʻēʻa ʻia haere ra. E ʻua pou mai ʻoe i raro i niʻa i te mouʻa ra o Tinai, e ʻua parau mai ʻoe ia rātou i niʻa i te raʻi ra. E ʻua hōroʻa mai ʻoe i te haʻapaʻoraʻa tiʻa, e te ture mau, e te peu maitaʻi, e te parau tiʻa. E ʻua faʻaʻite mai ʻoe ia rātou i te tāpati moʻa nā ʻoe. E ʻua tuʻu mai ʻoe i te aʻo, e te mau peu, e te ture, i te vaha o tō tāvini ra ʻo Mōte. E ʻua hōroʻa mai ʻoe i te māʻa nō te raʻi mai ʻia poʻia rātou ra, e ʻia poʻihā rātou. ʻUa hōroʻa mai ʻoe i te pape nā rātou nō roto i te mato. E ʻua parau ʻoe ia rātou e haere e pārahi i te fenua tā ʻoe i tapu e hōroʻa mai nō rātou. ʻĀreʻa rātou, tō mātou mau metua. Teʻoteʻo aʻera rātou, e ʻua mārō aʻera rātou, ʻaore aʻera i faʻaroʻo i tā ʻoe parau. ʻAore aʻera i haʻapaʻo, ʻaore hoʻi i haʻamanaʻo i tā ʻoe mau rāveʻa mana, i ravehia e ʻoe i rotopū ia rātou ra. Faʻaʻetaʻeta aʻera rātou i tō rātou mārō ra. ʻUa haʻapaʻo i te hōʻē raʻatira i faʻahoʻi ia rātou i tō rātou ʻati rahi i ʻAifiti ra. ʻĀreʻa ʻoe, e Atua ʻoe e faʻaʻore mai ā i te hara, e te aroha noa, e te faʻaherehere mai, e ʻore roa e riri vave, e te hāmani maitaʻi rahi, ʻaita aʻera ʻoe i faʻaruʻe mai ia rātou. E ʻia hāmani hoʻi rātou i te tafa faʻatō nā rātou. E ʻia parau ra ē, ʻo tō Atua teie tei arataʻi mai iā ʻoe mai ʻAifiti mai. E rahi roa aʻera hoʻi tā rātou faʻaʻoʻoʻo iā ʻoe. ʻAore ā ʻoe i faʻaruʻe ia rātou i te mētēpara nō tō ʻoe aroha rahi. ʻAore hoʻi taua pou ata ra i faʻaruʻe mai ia rātou i te ao, e i arataʻi ra ia rātou i te ʻēʻa. E te pou auahi hoʻi i te pō, e tiʻa ra mai ʻia ʻite rātou i te ʻēʻa ʻia haere. ʻUa hōroʻa mai hoʻi ʻoe i tō ʻoe Vārua Maitaʻi e i aʻo mai ia rātou. E ʻaore hoʻi i pipirihia e ʻoe tā ʻoe mana i tō rātou vaha. E ʻua hōroʻa mai hoʻi ʻoe i te pape tā rātou i hiaʻai. E piti tāʻau hoʻi ō ʻoe matahiti i te faʻaʻamuraʻa mai ia rātou i te mētēpara. E ʻaore roa rātou i ʻere. ʻAore hoʻi tō rātou ʻahu i marau. E ʻaore tō rātou ʻāvae i ʻeʻea. E ʻua hōroʻa mai hoʻi ʻoe i te mau pātireia ra i te mau fenua, ʻua tufahuahia e ʻoe tei ia rātou. Tei ia rātou te fenua o te ariʻi o Hetepona ʻo Tihona, e te fenua o te ariʻi o Patana ʻo Ota. E ʻua faʻarahi hoʻi ʻoe i tā rātou mau tamariʻi mai te fetiʻa i niʻa i te raʻi ra. E ʻua arataʻi ʻoe ia rātou i te fenua tā ʻoe i parau mai i tō rātou ra mau metua, e haere rātou i reira pārahi ai. ʻUa haere atu ra hoʻi te mau tamariʻi i roto, e ʻua pārahi i taua fenua ra. E ʻua vī ihora tō te fenua iā ʻoe, te ʻāti Tanaana. E ʻua tuʻu mai ʻoe ia rātou i tō rātou rima, tō rātou mau ariʻi, e te taʻata atoʻa o te fenua ra, ʻia rave rātou i tō rātou hinaʻaro. E ʻoire ʻetaʻeta hoʻi tei pau ia rātou, e te fenua atoʻa, e te mau fare, ʻua ʻī i te mau mea maitataʻi, e te ʻāpoʻo pape ʻua oti i te ʻōhia, e te ʻō vine, e te ʻō ʻōrive, e te mau rāʻau māʻa e rave rahi. ʻUa ʻamu ihora hoʻi rātou, e paʻia aʻera, e poria atura, ʻua ʻoaʻoa roa aʻera rātou i te aroha rahi nō ʻoe ra. Taiʻata atura rā rātou, e te haʻapaʻo ʻore iā ʻoe. Faʻaruʻe ihora i tā ʻoe ture i muri i tō rātou tua. E ʻua taparahi i te mau perofeta nā ʻoe tei aʻo mai ia rātou, ʻia fāriu mai iā ʻoe ra. Rahi atura tā rātou faʻaʻoʻoʻo iā ʻoe. I tuʻu ai ʻoe ia rātou i te rima o tō rātou mau ʻenemi, ʻo tei faʻaʻoʻoʻo atoʻa mai ia rātou. ʻIa roʻohia rā rātou i te ahoaho, e ʻia tiʻaoro atu rātou iā ʻoe, ʻua faʻaroʻo mai ʻoe i niʻa i te raʻi ra. E nō tō ʻoe ra aroha rahi, ʻua hōroʻa mai ʻoe i te faʻaora nō rātou, ʻo tei faʻaora ia rātou i te rima o tō rātou mau ʻenemi. E hau ihora tō rātou, ʻua hoʻi faʻahou rātou i te parau ʻino i mua iā ʻoe. Vaiiho ihora ʻoe ia rātou i te rima o tō rātou mau ʻenemi. E faʻahepohia ihora rātou. ʻIa hoʻi rā rātou e ʻia tiʻaoro atu iā ʻoe ra, ʻua faʻaroʻo mai ʻoe i niʻa i te raʻi. E rave rahi tō ʻoe faʻaroʻoraʻa atu ia rātou i tō ʻoe aroha rahi. E ʻua aʻo atu hoʻi ʻoe ia rātou, ʻia fāriu mai rātou i te ture nā ʻoe. ʻUa teʻoteʻo rā rātou, e ʻaore i faʻaroʻo i tā ʻoe parau. ʻUa hara rā rātou i tā ʻoe parau. ʻUa rave anaʻe hoʻi te taʻata i te reira, e ora ia ʻoia i te reira. ʻUa ʻiriti mai ra i te tapono, e ʻua faʻaʻetaʻeta, e ʻaore aʻera i faʻaroʻo. E rave rahi rā tō ʻoe matahiti, i te faʻaoromaʻiraʻa ia rātou. E te aʻoraʻa hoʻi ia rātou i te vārua nō ʻoe i roto i te mau perofeta nā ʻoe ra. e ʻaore aʻera rātou i faʻaroʻo. ʻUa tuʻu ʻoe ia rātou i roto i te rima o te mau taʻata nō teie nei mau fenua. Nō tō ʻoe rā aroha rahi, ʻaita aʻera ʻoe i rave haʻapau roa ia rātou, e ʻaore hoʻi i faʻaruʻe roa. E Atua hāmani maitaʻi ʻoe, e te aroha. E teie nei, e tō mātou Atua, e te Atua rahi, e te pūai, e te mataʻuhia, ʻo tei haʻapaʻo i te faufaʻa e te aroha ra. ʻEiaha ʻia iti iā ʻoe te mau ʻati i roʻohia mai ai mātou nei, i tō mātou mau ariʻi, e te feiā mana, i te mau tahuʻa nei, e tā mātou mau perofeta, e tō mātou mau metua. E i niʻa atoʻa i tō ʻoe ra mau taʻata mai te anotau mai ā o te mau ariʻi o Atura ra, e tae roa aʻenei i teie nei mahana. E parau tiʻa rā tā ʻoe, i te mau mea atoʻa i roʻohia mai ai mātou ra. ʻAore hoʻi i hapa tā ʻoe parau, e parau ʻino rā tā mātou. ʻAore hoʻi tō mātou mau ariʻi, e tō mātou mau feiā mana, e tō mātou feiā tahuʻa, e tō mātou mau metua, i haʻapaʻo i tā ʻoe ture. ʻAore hoʻi i faʻaroʻo i tā ʻoe parau e tā ʻoe ra haʻapaʻoraʻa i tuʻu mai iā rātou ra. E i roto atoʻa hoʻi i tō ʻoe ra pātireia, tā ʻoe hoʻi i hōroʻa noa mai iā rātou i te maitaʻi rahi nō ʻoe ra. I roto hoʻi i taua fenua rahi māʻa tā ʻoe i tuʻu mai i mua iā rātou ra. ʻAore ā rātou i faʻaroʻo iā ʻoe, ʻaore hoʻi i faʻaruʻe i tā rātou parau ʻino. Inaha mātou i teie nei mahana, ʻua riro ei tāvini i te fenua tā ʻoe i hō mai i tō mātou mau metua, ʻia ʻamu noa i te māʻa maitaʻi rahi nō taua fenua ra. E inaha, ʻua riro mātou ei tāvini i taua fenua nei. E tē hōpoi nei hoʻi mātou i te māʻa rahi o teie nei fenua, nā te mau ariʻi i tuʻuhia mai e ʻoe i niʻa iā mātou, nō tā mātou nei hara. E tē faʻahepo nei rātou i tō mātou nei tino, e tā mātou nei mau puaʻa. Tē rave nei i tā rātou iho i hinaʻaro, e ʻati rahi tō mātou i teie. E nō taua mau parau atoʻa ra, ʻua fafau ihora mātou i te hōʻē faufaʻa itoito, e ʻua oti i te pāpaʻihia, e nā tō mātou feiā rarahi, e te mau ʻāti Revi, e te feiā tahuʻa i tāʻati. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.